selem manis. Wih. Cara buah manggis, suba selem misi melengis. Yastuni melengis. Barang beliné cara lingis. Aduh. Itu anaknya aku istri, anak. Bunga-bunga kok anggrek kok. Ayo, ayo. Sini jalan itu. Ayo, ayo. Ayo, ayo. Aduh, Nyoman. Langsung menjebol jantung ini, Nyoman. Ini kan dicatat yang dicatat yang ini kan jantung grogi. Aduh, grogi jang. Aduh, Man, grogi. Man, tugas nih. Aduh, nguda tumbén tepuk. Suba makelo beli ngagiang. Ragan adi tusing taén ngenah di ceking Nyoman. Uling pidan. WA beli sing balas-balas. Instagram, Facebook onyang. Masih suka Nyoman. Man, Bu, bener. Tiang adi WA, Instagram, Facebook, TikTok, Line, FB, Bu, bener tiang beli. Sing ada dimasuk sih tiang. Oh, sing ada masuk, menyet tuh kirimin. Sing salah kirim belinya. Aduh, mondol ini, ini kan Nyoman, aduh. Kéné beli, mungkin beli salah kirim. Hah? Jadi bang lu cang perkenalan diri, Nyomannya nadan cangé. Oh. Justru Nyoman nak mulai kirimin beli. Ya saja. Tapi cang kalau nganggon logat Milen pasti tahu apa sebetulnya. Waktu beli kenalan di jagat Lira kan, beli grogi bang. Oh, nah. Oh, beli cek mungkin. Nah, jadi kan perkenalan diri. Oh, perkenalan. Tapi di dalam logat lain pasti tahu. Nah, nah. Inggih, majeng ring semeton sinareng sami. Oh. Duaning niki pun titiang polih galah jagi nyinahang angga. Inggih, wasta titiang Ni Nyoman Rempuh. Adi, beh, beh. Kemudian Bu Betty ya Ni Nyoman. Adi, Bu Betty orang tiang. Itu kan di luar settingan tuh, Man. Waktu latihan sih aduh misi gitu. Nah, nah, nah. Ble, ble, ble. Nyana, benani mah tepung ino kan. Danau Rempuh. Wih. Danau Rempuh itu kan bunyi no kata dong. Sing. Anak tidur, Mak, tidur. Anak nang sipil ngajain. Aman, kurenan dini masih tidur, masih aman. Mana tepung itu di Pradana kopi? Oh, oke, tuh. Wah, bakal orang sing balik. Nah, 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 ulang, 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 beli, beli, yang beli, yang beli. Ulang, ulang, ulang. Nah, lantas, lantas. Nah, dia jadi. Nih, dia anak tiga yang kenal ngomong, dia pasti lu. Nah, jadi. Nah. Selem-selem manis. Wih. Oh, dari kenapa, Bu? Ya, apa, Bu, saya kopi? kénten. Duaning niki jero penabuh sampun kiap kénten. Lanjut, Pak. Ulang, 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 ulang. Ulang, ulang, sing kanggo kéto. Udah latihan 15 hari. Dia cara penyanyi lagu dangdut, Pak. Jani né jangan pesu sing lama-lama, padahal jam paling rajin latihan. Oh. Termasuk beli, rajin. Sing kan cukup. Selem-selem manis, cara buah manggis, suba selem misi malangis, truna idaman, pujaan hati, setata belian, yén tepukin beli, beli oh beli, tiang sing juari, nerima tresnan. Konen, konen, konen. Sing emet-emet luluran, sing emet-emet pingeran, ngajak beli, sida misi keneh beli. Nih, ini padahal di luar latihan, ya. Ya Tuhan, seneng. Ya Tuhan, melengis. Barang beliné cara ini. Mila beli sing cara latihan. Men kéngkénang sapi to? Nah, sing kéto pas latihan, saget ngomong. Hei. Linggis. Ija omangi pisannya. Ané mulih tu sing ada omah. Balik ka tempo sing ada. Ané di balé banjar sing ada. Mirip nyoman luas mamitra. Tiang luas di sanja. Oh, luas, Nyoman. Maksudnya gimana? Tiang luas ngalih mitra. Hah, masa? Beli alih sing taén ada, ajak mai sing taén tengkung, lungan tiang malih mitra. Wah, yén ngomong kéto, sing Lain nah. Baju bawa utang beli jani. Mendingan beli. Wayang gadang éné pidan. Baju bawa, baju kutang, jaket kutang, ya Nyoman. Né adi kéto beli. Munyi truna manis malu. Sujatiné pait makiling. Wih, wah. Tegalé mabudidaya kéngkénang panjang bedaya. Eh, beli, beli, beli. Mara beli orang demen. Beli kal ngakuang resepsi. Ada jadi sakit uliang. Kéné man suasanané béda, man. Yén to satuang beli, wih, ya. Beli kaliku né jani kéné. Né Nyoman jani tangkil. Yén dané pamekas, junjungan Nyomané to wiréh. Gusti Patih, beliné lakar tangkil sareng Ida. Oh, kéto, Paman. Oh, ya. Paman beli maksudnya. Oh, nén, nén. Oh, kéngkén ceritané to. Oh, kéto. Nah, nah. Amun kéto ini, nah, ini kalau beli ngoyong, jani cang nangkilin dulu. Sebab, padahal gua rencana lakar nganten. Nangkilin Bagong istri di medal. Adi, adi. Bagong anak. Sing. Jagangan beli di Binguang. Jaga layu, cai. Oh, jadi sini nemenin lanjut. Abang. Abang, Mang. Inggih, Dwagung Istri. Saking mapinawuh puniki titiang paliwaran Anggana Ratu. Purun raris titiang nanginin Anggana Ratu, duaning iriki wénten paman makakalih jagi pacang tangkil ring Anggana Ratu. Durus, durus medal Ratu. Jagat pertiwi. Sing ada nyampe pada, kuat kali tadi ngayu tuh. Aku ini Nyoman. Puniki pangapin duéné Ratu. Tangkil ngajeng Ratu. Parmaning Ida Yana kabayang-bayang tentang iriki ring dalan-dalan Ratu ring margi-margi Ratu. Wayan makana iki wis prayatnan lawan lawan Raja Siwasana. Durus-durus Ratu. Ya. Padem manggal peluru di mangkin andap. Niki tumagi dia lalu andap tumagi di padem. Apa ada mawinan itu? Oh, apa yang ada? Terus kan dibuatnya orang kaya semua miskin dulu orang. Oh, iya, makanya. Dong kene kai dadi patih itu kan dadi raja. Nista-nista kai dadi patih. Oh, nika mawinan. Ya. Oh, rame, rame. Ayo, apa yang udah, ayo. Yo, Nyai, liungan muni, buktiné. Dan makan kok, ada tak kuwi satu lawan ini. Wih, ya kacau itu. Ya, dengan kesaktiannya ini. Wah, ulun mau itu hari mana jangan anak-anak ini. Oh. Nih, Bang Tawang nih. Rakriyana Sudarsana pinaka duduk sing mekira betapa melawan kawisésan ini. Eh, Sudarsana, cai. Yatna-yatna ya sing beduh kan waktu. Yen dong waktu dadi senopati, ini kalah sing dia. Ini kada cai. Waktu sudah tanggal udah. Ya lah sing dia, cai, mama. Oh, ini tabeng bijak. Tabeng bijak ini. Alah, jelas, jelas. Waduh, makan apa tuh, makan apa? Ya, ya, ya. Ya udah, ini kan kamu ceritanya ini, ini saya aku. Terus, pakai. Ya. Ya, ya, terus. Ya, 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 ya. Nah, salah, terus. Ya. Ah. Eh, cek apa? Cek apa? Oh, kamu dong, sakit aja dong. Oh, lalu. Eh, Nyai Larung. Tenang, tenang, tenang. Saja Nyai mawi sésa sampun kéto, monto kalah. Monto. Monto kalah, dong. Iki manuk sakti, men. Eh, sudah sabar mulai. Sabar, sabar, sabar. Itu Nyai sudah. Hei. Sudah bagus, sudah Nyai. Satu lalu antuk, sing antuk. Nyai kalih Nyai Larung. Oh, dan semati kan anak. Oh. Ya, dong, tadi patah main dia ni. Wih. Sing mati, kok itu, sing kalau mulih, bergerak, terus. Hah? Gawat, bumine bergerak. Terus, mati. Yes. Pakai suasana. Tonton, tonton. Piring. Pagi, mati. Kalintang mau sesuk. Waktu kemana? Apa, apa, kecentongan kucingan itu? Ya, itu gampang, gampang. Iya. Pak Kucing, Gusti Patih, Pak Kucing. Oh. Waktu kemana tanah, tanah, tanah. Nah, jadi orang tahu tuh. Jadi pakai kita nih mati ya, pakai bukan nih. Nah, nah, nah. Sampun kawan antuk panguwuh Gusti Patih. Aturang margi Gusti Patih. Loh, cara ada itu, Pak. Ya. Memang anu itu datang ini dengan. Dari mangkin kembali budal. Mangkin gelis iki rauh. Ring geni ratu. Sampun napi antuk mangkin gelis iki rauh ring geni. Nggih, kok kene alase. Rem-rem, rem. Wih, legu dong, amen celeng nih. Oh, jering-jering, oh. Lepas nih, Pak, jadi nih. Aku penuh, penuh, penuh. Aku lebih ngelantur tuh. Wih, tang detak kupingnya dong. Wih. bukti rupa mun adi ya. Terus, Patih. Awakan titiang. Eh, apa, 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 orang déwa? Wéh, liu, saja raos déwa né. Yo. Liak putih. Wéh, déwa, déwa liak putih. Anaké buka déwa. Ratu mama tu. Lah, aku tak punya satu lawan. Yan mula saja déwa mawi désa, né jani élingang mawi désa déwa né. Iya. Eh, sudah sana terjadi. Wah, sing mat-mat, Sakti saja cai. Wéh, sakti. Pantes cai kesembuhan. Tameng ujang ka diri ratu. Oh, nih. Iya, lu muncul ke bisa sama ini ujang ya. Aduh, ujang, ini matinya tadi. Kéné kenapa? Pantesan. Oh. Yang kena tepuk wakil yang saya mati, bendai, nirdon lagi dari batu. Wih, tadi tameng. Wih, cepok, oleh itu, ampun, sing mati. Sing cocok kaya tameng wijang ini. Sing dawang dané Gusti Patih, patut tameng wijang. Mawi sisa. Dosa Patih. Yo! Oh, larung. Wéh, larung anaké buka nyai. Héi, nyai larung. Wah, itu kaya. Wah, kok kita téh jani jak mati, Nyai. Jak sing mati, Nyai. Perhatian apa? Oh, perhatian apa? Ah, kata kamu, kata apa? Dadi apa ya, Nyai, lautang, élingan, tahu saja, Nyai, né. Eh, sudah salah, Nyai. Nantang saja, Nyai. Wéh, sing mati, Pak, mati. Kira saja, Nyai. Jago, jago, jago. Oh, jago, jago, jago. Boleh, boleh. Iya, iya, iya. Oh, Patih Raja Penarian Ratu. Wéh, Déwa, Déwa, Patih Raja Penarian Ratu, menangis Déwa. Ayu, ayu. Pajak doang ulun aja beban di Déwané. Woi, nyala. Nyala, nyala. Ngapa, ngapa? Gila kali tuh. Tadi nasi apa-apa tuh. Warung tuh. Woi. Kalau wé nanya, tadi, tadi. Woi, anjing, ayo. Kangkon Déwané, waluya kali tadi. Ayo, woi, sampai sini. Kalau wé lemrem di sana aja. Ayo, ayo, ayo. Ulun mau datang ujang, mari kanan, ya. Kéwala, né jani patawang Déwa. Né Sudarkana, sami ngijang Kediri Raja, sing mukire dapat melawan pada ngijang Déwa né. Terus, balik. Ayo, lawan dia. Wah, Déwa, Déwa, Patih Sudarkana, Déwa. Ayo, ayo, lah, matane karo. Ayo, biru, ora dipaksi aja. Nah, yang saja udah Déwa lagi, jadi boleh dengar kesaktian. Iya. Tentang sudah pas penjatan ini. Né Bathara Déwa panjenengan di jagat Kediri Raja. Betul, betul. Kadi rasa nyirdon, pinaka tameh kijang, yén kalah, lian pada wekali Déwa. Né, bo, pinaka. Apa adanya panjenengan? Panjenengan, né kalah kepatihan. Kepeh tuh. Dong, dong, dong. Rarung, penyakit. Eh, Déwa, Déwa Rarung. Tenang, tenang, dosan sekali. Eh, jadi tenang, tenang, dosan Déwa né. Dong, malu, dong, nak yang Déwa né. Pegat, sampai dia pusing, dong. Wah. Eh, Déwa, Déwa, Patih Sudarkana. Wah. Sekoneng, sekoneng, tapi terakhir, sing kabudut, nih. Waduh, jutane do yen lawan, Déwa. Lautan, lautan, eh. Iya. Pada mang ikut di dalam. Maka do ayo aku yang menjawab. Anak untuk kamu, ayo. Iya. Ada. Dah, dah, dah. Dah, dah. Warah apa lawan? Ratu Hyang Sri. Sampun pada mangkin tiang ipun Patih Sudarsana, Ratu. Ambil tatan suka juga hidup ibu terkaya mah. Yan tan ruk jagat Kadiri. Napa kebaingan warah tan suka hidup terkaya mah. Wénten sangsung sekali Ratu ring manah. Napi mawinan Ratu? Layan mangkana, atak para sisanipun kaya mangké. Ring raya jumeduk marikanang madaning jasa gana maya. Yén kénten durus-durus malih Ratu, titiang mangkin sisia dulu. Layan mangkana, aku. Duh, sisia-sisia nang jam makejang. Pada sajaga, nang adi pada sajaga. Tangkil ning Ida Hyang Sumantra. Ratu Hyang Sinu. Raos dana gatra Ratu, ngesengi titiang-titiang. Mangda titiang minta geni ke cakra antuk kawibawa, napi wénten, napi wénten. Karya ring titiang-titiang asapunika, Ratu. Duh, sisian ibu putra kita bersama. Apa marmi tanian ibu tu? Angesengi kita bersama. Lamakan sida jumeduk paikanang madian seta ganda mati. Nah, kéné saja jak makejang. Apa né mawinan? Ngaukin buka déwa ajak makejang. Apanana maka sutan ibu? Mapangaran Yah Ratnaning Rat. Basta dateng marikanang alas tirah. Iya tumarmatanian. Tan suka idup ibu kaya mangké. Nah, kéné jani, apa té mawinan? Ibu ngaukin anak ibu ke déwa sing ada lénan. Ri anak ibuné kabar satu, kebayang-bayang batu. Raja itu di Kediri raja, itu nyenang jani. Adi pun tapi praya ngerugaken jagat Kediri raja. Adi amparan, lenda lendi, jaran buyang buak sesa, wesi wadana, anding sisan ibu prasama. Adi amparan, tumut, tumut, parahaken kancingipun. Mengkengken to jani. Ida wong ngiring, sing ngiring. Orang teken. Layan mangkana. Tidak, mata saya. Yén kéto pada sayaga nyanan payas sayaga nyén. Édéngang, édéngang, kawisésan déwané. Édéngang jani kawisésan janiné. Adi, kéngkén, kéngkén. Pakajan, apa kéto, nyanan jani. Édéngang, édéngang, kawisésan. Jaga diri, aduh. Lepang, lepang. Tonton, tonton, yén iya. Waduh, akéh. Oh, tekaning sisa ulun. Wah, tekaning sisa pasangan. Sutrayu angrebaken babaken linuban. Lah, pada Mantap kita lihat, aduh, panglima. Putih warnanya sudah. Bapak Mus Asung Pertuaran Nugraha, Tuang Suami. Lawan muyang kuwi manika. Walunguh kinemaring pacima. Ateman kita liak adupang dulu. Kuning warnanya. Apan kita wis masuk ke suara nugraha Yang Maha Dewa. Waktu itu kan langit tu. Walunguh kinemaring pacima. Yang Wisnu Asung. Panca warna warnanya. Yang Siwa Asung Panca Warna Nugraha. Wah, paling enak sayang. Iya, putih. Oleh ngasanya kita ini. Ampian mas. Orang menyan bukan lu. Kancing mas pada ngariti bukan lu. Ada bom bosok pada ngayap bukan lu. Aduh, kena, aduh, kena. Sayaga, sayaga. Pangrobak pendapat peduli tadi. Bang Batari. Tonton, tonton, ya kita. Waduh, ngasem murah. Wah, tekanin. Sisianing ulun prasamu, hoi. Lautang, lautang, lautang. Ingetang, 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 masih wonte. Wangsit meneh. Banyu ujure. Ingetang, ingetang. Aduh enak, aduh enak, sayangku, sayangku, sayangku. Ratu Hyang Sinuhu, yén asapuniki sisa candra Ratu. Aduh, aduh, bagaimana itu? Adi bangga yang pun ayu mangki. Ledang ayun paduka Déwa sané mangkin. Aduh, kami kepada. Lah, kita ketui. Lampah pada sisan iku banget. Angkat. Angkat Kanjeng Ratu ini lagi. Ayo, Kang, yang bicara. Ayo, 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 ayo. Ayo, ayo.